urabona ibihano ntivyigera biba byiza icitwa igihano bateza kuba ari kibi rero Kabila ubu ivyo vyafashwe donc ari mu mazi abira ubu nta n'ubuhungiro ubu nashobora no gufata indege Kabila nashobora kugenda mu mahanga na burenganzira afise uru mukino batangiye gukonya nico kintu ntakwiye kuva aha muri Afrika ngo agiye mu bihugu vya Buraya bisigura yuko donc ari ni nk'umufungwa ni nkuko afunzwe kandi urazi ko yaciriwe ubwo gupfa na leta ya Kongo sivyo ibi inuko mukreya gusa kugira bamucakire urumva bamufatisha amaboko neza atacamira atakintu na kimwe gishobora kunigeza ko atana pinimwa gifise bamufatishe amaboko so rero ibi ca bigira ingaruka mbi kuri ca kiroberi ca M23 kiri muri Kongo kuko ico kiroberi nyene kiri muri Kongo ubuce bahora bimbaguramo inzahabu turahagaruka Mungu urabona yuko juno munsi bengo ndababaye oya turahagaruka shaka ukuntu M23 bariko barayica intege mu mizi mu bya gisirikare kuko niwe yari sponsor M23 ntubona ko igomba ihure n'ibibazo biteye ubwoba by'akaga kuja ku rugamba akoresha umwanya wahora gufurunisa ibigwanisho guhamahera yo kujya kuko nibaza ko ijya ntambara ikitwara amahera menshi cyane mu bantu babitse amafaranga canke bivye Kongo Joseph Kabila rimwe kubona amafaranga ariwe yafashwe M23 yamanike bigende gute M23 nishobora kuyamanika sivyo lazima bidashobora kuyamanika burya nabo nibo bara abantu bimbwa nanje sinoshigikira ko bayamanika ubwo nosaba yuko baguma bagwana bahonere rimwe umva bicaho byociye kuko yamanika bagasaba pardon haro system ya politique abantu bashobora kuvuga ati twe turanyawe reka tuyamanike twishikane ngo turishikane gasanga mission irabandana nabane namwe mwebwe mudukurikirana abari mu Burundi hanze y'u Burundi ni mwaramutse namwiriwe iravana umwe wese naho aherereye so mane John Mabu Wotarakora sabone cyangwa subscribe no bikore kugira ngo bibandanye bigenda neza cyane kumwe na koresha umwanya niwe mutumire uno munsi no musangwa hano ahani muhira kabisa umusangwa butaka umusangwa butaka ariko muri kamere yacu mva ndumutwa mu ncama kendo kamere yacu ritangwa ibiganiro turabanza tukaramukanya ndamwakire agenda baramutsa karibu cyane kabisa guys ndibaza meze neza cemeze neza ndashima Imana yego meze neza avuganye n'umugore no munsi ndibaza ameze neza aya umugore jarampoza hano siko no munsi mfite birthday no munsi mfite birthday nakwije imyaka 40 urashaje ndashaje kabisa yego rero hama bakwifurize birthday nziza ibintu bimeze neza cyane so koresha umuntu munsi ndaguhamagaye kugira ngo tuganire amakuru karavugwa ku bihano byafatiwe wahoze ari president wa Kongo Joseph Kabila Kabange yafatiwe ibihano n'igihugu ca Amerika biri kumwe n'ibihugu vya Emirates ibihugu by'abarabu aho ari bihano bikomeye cyane kuri we bikongera bikaba ibihano bikomeye ku Rwanda kuko Joseph Kabila egara Rwanda yarungitswe n'u Rwanda muri Kongo nivyo tuje ngaho kugira ngo dusesangurire abantu badukurikirana ariko imbere yuko ukinyishura ko ndagoma nibutse abantu bagire sabone cyangwa subscribe kugira ngo tugire umuryango nushimira wa muntu turashimira abantu bose baguma badukeza ba Claude bande ba Juvenare abo bantuze nyabaye Emmanuel haro bana telefona niyo nahereye ko turabakunda cyane kwa Claude wewe uri umugabo kabisa koshwa kino kibona gute ibihano byafatiwe Joseph Kabila ivyo bihano insiguro yavyo nivyo bikwegeye kuko abatipe bamaze kubona idiri bateguye imaze guseka ntiba savye pardon ntibasavye ikigongo bagumye bizeye ko bizosubira kumera nkuko byari bimeze rero Kabila
Kabila byari kuri attention sibe hano gusa ujya no kwicwa arapfa ujya ari donc yari karagenda ujya ni nyakwigendera kabisa mu kirundi ciza kuko amabi bakoze imyaka irenga 30 ategerezwa kuba nazo basiga amahoro atiza kubakorako bo n'imiryango yabo n'ibihugu vya baje bazanana ariko ukoresha umwanya birababaje cyane kubona wahoze uri president w'ikindi w'igihugu cawe bikabandanya ukagirizwa kugambanira ico gihugu cawe ukagirizwa kugira nibetse bakagucira guhana n'ibihano byo gupfa bakagucira ibihano byo gupfa Kabila rega mu bisani hari umuntu ubona ko umugabo yagize esheki ikomeye cyane esheki ikomeye cyane tuvuge ko yuba yarahenzwe Joseph Kabila rega Joseph Kabila nuzi ko mama wari umunyarwanda kazi bavuga ko nawe nyene ari umunyarwanda mu bisanzwe n'umunyarwanda sivyo rero kuba president amatware mabi uvuye ku butegetsi kuko Kabila ntiyavuye ku butegetsi kwera ngo habaye amatora ngo yatsiwe ngo yatanze igihugu ko nyene ku mahoro Kabila yavuye ku butegetsi donc ni diri yanse mission yarabaye impossible kugira abandanya twara n'ahandi Kabila muri gahunda zo Rwanda n'abandi babatumye kwari gutwara imyaka yiwe yose kugira u Rwanda rukomeze rwiba n'umuzungu akomeze ajya ibiva muri Kongo rero kuva ku butegetsi ukacuba umuntu w'imbwa ubu n'umuntu w'imbwa kabisa umuntu agenda arabundabunda ego ubu honyene ni mu hano bamufatiye n'amatungo yiwe yose bayabrotse soza kuhageraho kubona agenda arabundabunda yahora ari president ico bita amatware mabi sivyo canke ni kwa kuntu bavuga ati inda ndende iyo miringa ikica ko kiza kabisa tuvuge ko yoba yarafite target kugaruka ku butegetsi bien sûr yarabiharaniye ko baremeye akoresheje inguvu ko baremeye 23 kabisa bino bihano rero bamufatiye ni bihano bimwe byo riko twinjire mu mizi tubone ingaruka mbi zibi bihano kwiwe cyangwa no ku cy'u Rwanda kuko bubushize Kagame yakoze ikiganiro avuga ngo ko uyu muhano buhungiro akora mubaza Joseph Kabila umuna gute yera nabo muhayirika yego bisigura ko ari we yamutumye ibyo nibyo nitwo bideha bino bihano rero bamufatiye byo gufata amatungo yiwe yose kudakora imigambi ni kuvuga igihugu ca Amerika cyataze itegeko ko amafaranga yose afatwa yiwe ari mu bihugu bitandukanye bien sûr bikorana na Amerika bino bintu tubifate gute urabona ko ubuzima bwa Kabila bugiye kumera gute mu gihe anyazwe urukomba amazi urabona ko bino bintu bitaza gutuma M23 ibura amafaranga gacika intege kuko niwe yari umusponsor niwe yari umusponsor tuvuge ko M23 nabwo birangiye urabona ibihano ntivyigera babivyiza icitwa igihano bateza kuba ari kibi rero Kabila ubu ivyo vyafashwe donc ari mu mazi abira ubu nta n'ubuhungiro ubu nashobora no gufata indege Kabila nashobora kugenda mu mahanga nta burenganzira afise uri mu kintu batangiye gukonya nico kintu ntakwiye kuva aha muri Afrika ngo agiye mu bihugu vya Buraya bisigura yuko donc ari ni nk'umufungwa ni nk'uko afunzwe kandi urazi ko yaciriwe ubwo gupfa na leta ya Kongo sivyo ibi inuko mukreya gusa kugira bamucakire urumva bamufatisha amaboko neza atacamira atakintu nakimwe gishobora kunigeza ko atanapinimwa gifise bamufatishe amaboko so rero ibi ca bigira ingaruka mbi kuri ca kiroberi ca M23 kiri muri Kongo kuko ico kiroberi nyene kiri muri Kongo ubuce bahora bimbaguramo inzahabu turahagaruka Mungu urabona yuko juno munsi bengo ndababaye oya turahagaruka shaka ukuntu 23 bariko barayica intege mu mizi mu bya gisirikare kuko niwe yari sponsor M23 ntubona ko igomba ihure n'ibibazo biteye ubwoba by'akaga kuja ku rugamba akoresha umwanya wahora gufurunisa ibigwanisho guha amahera yo kujya kuko nibaza ko ijya ntambara ikitwara amahera menshi cyane ntambara
mu bantu babitse amafaranga canke bivye Kongo Joseph Kabila arimwe yego kubona amafaranga ariwe yafashwe yego M23 yamanike bigende gute M23 nishobora kuyamanika sivyo lazima bidashobora kuyamanika burya nabo nibo bara abantu bimbwa nanje sinoshigikira ko bayamanika ubwo nosaba yuko baguma bagwana bahonere rimwe umva bicaho byociye kuko yamanika bagasaba pardon haro system ya politique abantu bashobora kuvuga ati twe turanyawe reka tuyamanike twishikane ngo turishikane kwasanga mission irabandanije ahubwo bajya abantu urugihano cabo no gupfa kabisa tukiraho nyenereye umviriza gatoyi batishwe mu n'intambara bicwe baraswe babashire hamwe babarasagure bose bapfe baciri bihano cyo gupfa uko baciriye umusponsor wabo kabisa rero tukiri ngaho Amerika yiteguye kurungika ingabo 15 inkuru wayibonye ndibaza ingabo 15 zizoba zije gucungera ahariko ahahora hacukugwa canke hariko himbwa ubutare kubera ko babonye ko M23 canke u Rwanda gwikika inyuma ya genocide canke banyamurenge canke FDLR kugira bagende muri Kongo kwimba izo nzahabu mukenyero bawubonye Kagame bino bintu dusanzwe tuzi ko u Rwanda rutarima rutimbura rutagirane Kagame bino bintu bisohokamo gute ingero yicaha n'urupfu abona ibi bihano Amerika suko yatevye kubifata ngo nuko ngo yari ngo itari yabibonye bo umuzungu niwo muntu wa mbere afise ubwenge nta mwirabure asonje ubwenge umuzungu urumva umuzungu niwo muntu wa mbere afise ubwenge kandi yikunda Amerika mani Trump bari busy no bijya vy'intambara vya Ukraine nari vya Israel ubu rero barafise umwanya hingura abe ibintu bigiye kuba ku gihugu cy'u Rwanda bro mu gihugu cy'u Rwanda hagiye gutera ico bita amafa gutera ico bita amapfa kwakunda abantu bagivyatsi urankaya amababi y'imyembe bakayateka nk'isombe bakazirya bagiye gutegwa n'inzara ikomeye cyane babikwegiwemwo na politike mbi y'umukuru w'igihugu cabo yabohejemo yibaza yuko bizohoruko urumva kuko urazi ko Tshisekedi ubona Trump ari baguma biyagira kuri telefone baguma biterera inkuru akati muginyo baguma bitwengera sivyo kandi wibuke neza ko intambara ya M23 itangwe muri Kongo urazi ko Tshisekedi bamutwenga cyane ngo nikiwerewe baramutwenga gose kandi kuno bari bayisetinze y'intambara bari bazi kwitaza bafata igihe kirekire yego bari bazi ko ari direct yitanguye Kinshasa ariko birangiye igombe herere mu Rwanda ihereye mu Rwanda n'ubu kandi rero Rwanda bari mu ntambara y'ubutunzi n'intambara iyi ntambara s'umusaso gusa urumva rero ibihumbi rero 15 M23 irahava kweli M23 nta basirikare 15 bafise oya 15 barungitse yo barungikeyo M23 nabona abo basirikare ntabariyo ushizemo za Kongo nazo M23 ibiragenda gute bivuge kari heretso bagira babafatisha amaboko bafate mpiri bazobamanikira muri ja stade ya Mazembe hagiye ntuzenye bahita gute ajya mahoro oyaye aje muri Kongo kuri Mazembe haje ja stade niho bazobamanikira bajye batiba bose bazobaniga bro bagomba kubafatira embargo ku buryo nundi muntu wese kuri no muri aka karere azogira iyo politike azona kuyumvira ico kintu azobona karorero keza u Rwanda rwahuye nayo turaho nyene koresha umwanya hano bavuga ngo ivyo bihano mufata bafatira Kongo bambe Rwanda n'inkinamico ntaco ruhindura ntaco rugirene tugifata ko bino bihano wewe nizihe ngaruka rubona zino bihano ku bantu babona batabibona abantu batabibona nibibuke Kagame wenyine avuga ngo funga mukanda none niye yabivuze siwe yavyivugiye Kagame amanyama yiwe urazi neza yuko yoshobora kubwira bene gihugu biwe ngo tugiye guhona tugiye kwicwa n'inzara kandi haje abayabonye mane ega Kagame nubwo tukagwanya tutagakunda kaya nakanyabwenge burya karabona ati burya ibi bintu biriko birayanga none uri mu president nubona yuko oya we nubona yuko ubu akariro atari kenshi cyane atamaja bumesha kivuga mu byo muri Kongo
arabona neza nkuba ariko aragwana na Amerika yareka nkuba ariko aragwana na Amerika mu biyago nkuba kaguma gatakamba ati babashingana ibintu byo kurira cyane arabishoboye kwiriza kuvuga ngo turahonye urumva ntaburiza gumatambikiza murabona bya bintu aguma arema ngo bagomba kumutera bagomba kugira nengo ubirigi urumva rubuna aguma yizanisha kugira barabe bagira agatsima ariko umuzungu mutaguciriye aragucira uramaze kugijojo kayicira ugasubira kwitora ntigikunda ubuzi neza ko ataburyo igifise niyo mpamvu Kagame ivyiwe hajya byararangiye kabisa urumva niyo mpamvu ibi bintu abanyarwanda ahubwo bafise ubwenge bw'umutima ubu rero natwe tugiye kubafata tugiye kubagumura rero para bimwe ba Pacifique bagumura abarundi ngo ni muhunge muraho hageze ko abanyarwanda birevolta ubu rero abagene ko bahunga rero bahunge kabisa hakiri mu maguru masha Imana hatarababa rega tugiye kubibona bareko barahunga Ijo ni tegeko guhunga kuko inkuru za manifestation ziratanga bazohunga inzara canke bazohunga amasoro bazohunga inzara first time kuko inzara urusoro urashobora kuryama mu twavuga ati ntirutobora igihombo kandi bavuga ko abanyarwanda bahagaze neza oya ntabahagaze neza bro ntibahagaze neza ntibarima ega ikintu cyabikweze uraba abanyarwanda yaba president wabo basi ubwo buhimbiri bwose arabukora akabahimiriza kurima kwiteza imbere gukora ivyo kwiteza imbere nuno munsi ho nyene son excellence wacu mu ijambo yavuze kuri uno munsi mukuru w'abakozi yavuze yuko yagaburutse kandi ku bakozi ba leta bizera amahera ya leta President aradukuramo ibintu byo kwama twumva ko tarimye bitoku ego rima urumva izerere bijya bintu vyiwawe ufise uburenganzira nambise yo mu Rwanda itarima none umva ariko sajya itarema itimbuka umva ariko sajya oisho mu Rwanda sukuvuga ngo ntiyimbuka ifumbire zirahari ikintu cyose muturagitsindagira n'umugore atavyara uragerageza uburyo bwose urabe ko azovyara gerageje kukunganira ibintu byo kurima mu Rwanda ntivyabaye priority kuko bari bazaho bakura ego urumva n'ahandi nubwo yo bitarima itamera gute none za Amerika bibaza amasi yabo aramera sugwenda ariko bararondera ama ingredients yose uburyo bwose yo bazirondera mpaka ico kintu bakira bategetse guteka ku munsi incuro bateka ibibazo munaka kuri mitati uteka ngo bibazo ko mu Rwanda byakomeye mu Abanyarwanda ahubwo jengiye kubakindaga urumva ntubakindaga oya jenge oya bro aduwi mu mbenja je nta munyarwanda nzigera nsabira amahoro umunyarwanda bose bameze nabi oya muta umujyambwa bumwe agatokisha umuryango urumva aha caraheze ama umuhuze ngene badutuka badutwenga urumva uno munsi rero twoca tuza ngo twumve ikigongwe bro umunyarwanda esprit yiwe ni imwe umunyarwanda esprit yiwe ni imwe nta mwiza nta mubi nuba ari mwiza uno munsi ejo bayahindukiye abayabaye mubi urumva rero twebwe nta pitié kuko ibinyamakuru by'u Rwanda byose nta kinyamakuru cy'u Rwanda kitavugira leta yabo badaponda igihugu cy'u Burundi bose batumwa gutuka u Burundi urumva wewe uzumbwira gute ngo urumva uyu ungomwe sawe yamuka imvura iguye ntirimita ngo rikangwe mu carama ngo akagace ngo ce oya iguye mu carama ni carama yose urumva koresha mwabwira reka jambuka kanyuma abanyarwanda bakora iki mu bisango kugira ngo bahunge nibomoke batebomoke bro muri no minsi je ko iri turi mu nyinshi ndaketse muta abanyarwanda ukuntu muri no ngo bivuze nibyo bitwenge bibomoke batebomoke none ngo Kagame wenyine uribuza yoronka opportunity yo komoka niyo komoka intene mu Bufaransa hajya bari kujisho hajya mutabari kuri target hajya bari mu bintu byo kwivuza bari mu bintu by'amasezerano bya Visit Rwanda hajya ntabari muri ambiance inoti oya niki gikunze inoti yorondera none wewe uri umujene ni warondeye inoti ukiri umujene urarongoye utuja kurondera inoti uribaza umugore kuta usiga afise inzara mu nda ivyo amanza kwanza kujya ivyo warondeye hamukaza kurondera ibindi byo kongereza rero ubu Kagame ikigega caramaze kuba vide kimaze kuba bomokere
yani basabe pardon nyene twe president wacu urazi ko higa yarabivuze neza hariya baca sivyo kubera umupaka wugaye umupaka wugaye nuwo kugira kajagari ntibaze baje kwicana n'inkozi kibiziza nibagenda aho babapima neza bakaraba tuyu nta kibazo injira nibaze vraiment tuzobana aya twe amazu aracazimbutse gupanga nta kibazo asha nta kibazo ubuzi tuzobereka mu hariya mu bavuze murimo imiceri hariya Gihanga harimo imirima y'imiceri kuko iyo uvunitse ucumenya gucumbagira ntibazozana bwabo za 1959 abanyarwanda benshi bari bahungiye Igihanga benshi kabisa Igihanga yego nibaje no mu cibitoki ca Rugombo indimo ziracariyo urumva no za ntuze kuroba nibaje kuroba mu ntuze nibaze tuzobereka ama strategy tuzobereka ati burya gira ukutayishi urumva tugushimire cyane asante sana shimira abantu bose kwa dukurikirana abo turakora sabone cyangwa subscribe no bikore kino kiganiro kiba cyakuryoheye gifate ugisangiza abandi turakunda cyane muri abantu bagaciro ciao ciao